hay una pequeña. Fuera en manos de novia, el cañón de la escopeta. ¡Ay, qué lamento! ¡Qué fuego me sube por la cabeza! ¡Qué vidrios se me clavan en las dientes! Ya dimos el paso. Calla, porque nos siguen de cerca y te he de llevar conmigo. Pero ha de ser a la fuerza. ¿A la fuerza? ¿Quién bajó primero las escaleras? Yo la bajé. ¿Quién le puso al caballo bridas nuevas? Yo misma, ¿verdad? ¿Y qué manos me calzaron las espuelas? Estas manos, que son tuyas, pero que al verte quisieran quebrar a mamás el río y el murmullo de tus venas. Te quiero, te quiero. ¡Aparta! Que si matarte pudiera, te pondría una mortaja con los hilos de violeta. ¡Ay, qué lamento! ¡Qué fuego me sube por la cabeza! ¡Qué vidrio se me clavan en la lengua! Porque yo quise olvidar y puse un muro de piedra entre tu casa y la mía. Es verdad, no lo recuerdas. Pero cuando te vi a lo lejos me eché en los ojos arena. Pero montaba a caballo y el caballo siempre iba a tu puerta. Con alfileres de plata la sangre se me puso negra. Y el sueño me fue llenando las carnes de mala hierba. Que yo no tengo la culpa es de la tierra. Y de ese olor que te sale de la piel y las trenzas. Ay, qué sin razón. Quiero contigo cama ni cena. No hay minuto del día que estar contigo no quiera. Porque me arrastras y voy. Y me dices que me vuelva. Y te sigo por el aire como una brisna de hierba. He dejado un hombre. Y a toda su descendencia a la mitad de la boda. Con la corona puesta. Para ti será el castigo. Y no quiero que lo sea. Vete. No hay nadie que te defienda. Pájaros de la mañana por los árboles se quiebran. La noche está muriendo en el filo de la piedra. Vamos al lugar oscuro donde yo siempre te quiera. Que no me importa la gente ni el veneno que nos echan. Y yo voy a mirar tus pies para guardar lo que somos. Sabrás alumbre con lumbre, misma llama pequeña, mata dos espigas juntas. ¿Oyes? ¡Viene gente! ¡Huye! ¡Es justo que yo aquí muera! Con los pies dentro del agua y espinas en la cabeza. ¡Cállate! ¡Ya suben! ¡Vete! ¡Silencio! ¡Que no nos sientan! ¡Tú delante! ¡Vamos, Vigo! Los dos juntos. Si nos separan será porque esté muerto. Y yo debía contestarme mi hijo, pero mi hijo echó un vaso de flores.
mías vendrán cuando ya esté sola, de la planta de mis pies, de mis raíces, y serán más ardientes que la sangre. No te quedes aquí, vente conmigo. Aquí, aquí quiero estar. Y tranquila, ya todos están muertos. A medianoche dormiré, dormiré sin que ya me aterre la escopeta o el cuchillo. Otras madres se asomarán a las ventanas para ver el rostro de sus hijos. Yo no. Yo haré de mis sueños una fría paloma de marfil que lleve camelias de escarcha sobre el camposanto. Pero no, camposanto no, camposanto no. Lecho de tierra, cama que los cobije y que los mece por el cielo. ¡Quítate las manos de la cara! Hemos de pasar días terribles. No quiero ver a nadie. La tierra y yo, mi llanto y yo, y estas cuatro paredes. ¡Ay! ¡Ten caridad de ti misma! He de estar serena, porque vendrán las vecinas y no quiero que me vean tan pobre. ¡Tan pobre! Una mujer que no tiene un hijo siquiera que poder llevarse a los labios. ¿A dónde vas? ¿Quién es? No la reconoces. Por eso pregunto quién es. Porque tengo que no reconocerla. Para no clavarle mis dientes en el cuello. ¡Víbora! ¿La ves? Está ahí, está llorando. Y yo quieta sin poder hacer nada. No me entiendo. ¿Qué no quería mi hijo? ¡Pero y su honra! ¿Dónde está su honra? ¡Por Dios! ¡Déjala! He venido que me mate y que me lleve con ellos. ¡Déjala! Que quiero que sepa que yo soy limpia. ¡Calla! ¿Qué me importa eso a mí? Porque yo me fui con el otro. Me fui. Yo no quería. Ella no tiene la culpa. Ni yo. ¿Quién la tiene, pues? Floja, delicada, mujer de mal dormir. Es aquella que tiene una corona de azar para buscar un pedazo calentado por otra mujer. ¡Calla! No puedo irte. Pero he venido a que me mates. Pero honrada, honrada. ¿Qué me importa a mí tu honradez? ¿Qué me importa a mí tu muerte? ¿Qué me importa a mí nada de nada? Déjame llorar contigo. ¡Llora, pero en la puerta! Con un cuchillito, en un día señalado entre las 2 y las 3, se mataron los dos hombres del amor, con un cuchillito. Thank you.
aplaudan a Donete Ponce. Pedro Moisés Uribe López. Un gran abrazo, muchas felicitaciones en estos días de fiesta. Buenas noches.